Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Донецкий бла Луганский халкъ республиканы урушла бошалгъан джерлеринде адамлагъа гуманитар болушлукъ джибередиле. Мар аягъында 2-чи бла Къарачай шахарны 6-чы школуну сохталары «Джигитни партасы» деп аталгъан патриотлукъ дерсни этдиле. Къызыл Октябрь элни больницасына коронавирусдан ауругъанлагъа болушлукъгъа деп джангы кардиограф джибергендиле. Украинада бола тургъан урушланы телевизорда кёрюп, адамланы джюреклери къыйналады. Бизни республикадан ары джарсыгъан адамлагъа деп болушлукъ джибергендиле. Аны юсюнден Джанкёзланы Медина хапар айтады. Бюгюнлюкде къазауат баргъан республиканы аманлыкъчыладан ариулайдыла. Рахатлыкъ келеди бу джангы къуралгъан республикагъа. Уллу этажла юйле чачылып, кёп адамланы джашар джерлери болмай, школла, сабий садла оюлгъандыла. Алай а энди мындан ары сабийлени окъутургъа, билим алырча мадарла къураргъа кюрешедиле. Аланы барысына да ара телевиденияны бериулерине къарап, бютеу Россияны халкълары гуманитар болушлукъла джибередиле. Аллай болушлукъ этеди Джёгетей Аягъында 3-чю номерли школну коллективи, ол затха тири къошулады. Сабийлеге кийимле, окъуу керекле джыядыла. Школну директору Лабженица Наталья да бу ишге бек кереклиге санайды. Бюгюн къыйын заман болгъан кимге да белгилиди. Тюнене да, бюгюн да республикалагъа, Донецкая республикагъа, Луганская республикагъа болушлукъчукъ этерге излеп, гуманитарный помощь деп, ол хар ким айтханны бюгюн джыйгъанбыз. Аллах айтса, бюгюн ашырлыкъбыз. Бюгюнден сора да быллай акцияларыбыз бизни кёп болады. Къуру бюгюн этмейбиз муну. Хар айда бизни аллай бир немебиз, кюнюбюз болады. Фондубуз барды школда, школьный фонд милосердия дейбиз кесине да. Хаманда толтургъанлай турабыз кесибиз, ма бу устазла. Ол фондда тургъан средстволарыбызны керек сабийле, юйдегиле, ну, алай джашагъан сабийле да кёп, къыйналып тургъан миллет юйдеги да кёпдюле да, алагъа болушлукъчукъ этерге тырмашханлай турабыз. Сора ол фондубуз хар ай сайын бизде болгъанлай турады. Былай кёп къыйналмайбыз. Ол керекди, бу керекди, пахай, ары чабайыкъ, бери чабайыкъ демейбиз. Табабыз, этебиз. Ма бу биз бюгюнлюкде болушлукъ эте тургъан быллай кюнлени, дженгил заманны ичинде Аллах кеси болушуп, ары бир тюзелсин бу ситуацияда, хар ары-бери кёчюп кетгенле да ол джерледен юйлерине къайтыргъа Аллах кеси буюрсун. Бу эл бла келгеннге оноу боллукъ болур, къалай болса да бир оноу, тюз оноу болургъа Аллах кеси буюрсун. Школда устазла келтирген затланы ариу джарашдырып, район администрациягъа элтедиле. Анда да район арасында джыйылгъан затланы уллу машиналагъа джюклеп, Луганск эмда Донецк республикалагъа ашырадыла. Бизни школ бюгюннге дери да быллай благотворительный мероприятияла этип тургъанбыз. Школубузда волонтёрский отрядларыбыз барды. Эки да, бири «Лучики добра», бири да «Добрые сердца». Хаманда да быллай болушлукъ затла джыйып, ууакъ юйдегилери болгъанлагъа, дом престарелыхха, дом малютки, аллай джерлеге элтип тургъанбыз. Сабийле да, родительле да бек сау болсунла, хаманда болушалла, хаманда къарайдыла школну быллай джумушларына. Къыйын заманда бир-бирине болушхан ол сууап ишди. Кавказда уа къачан да джарсыгъаннга, къарыусузгъа, ауругъаннга болушхан адамланы къанларындады. Ол шартларыбыз бюгюн да сакъланады, мындан ары да алай болур деп ышанабыз. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, джангылыкъла, Джёгетей шахар. Быйыл школлада окъугъан сабийлени арасында патриотлукъну айлыгъы болгъанды. Мар аягъында 2-чи бла Къарачай шахарда 6-чы школланы сохталары «Джигитни партасы» деп бизни халкъыбызны белгили уланланы, Бадахланы Хамзат бла Багъатырланы Харунну юсюнден джигитликлерин дерслерин бардыргъандыла. Къарачай шахарны орта школларында джыл сайын да патриотлукъну айлыгъы баргъан заманда халкъыбызны джигитлерини аты бла «Парта героя» деп, джигитликни, батырлыкъны дерси болады. Быйыл аллай иш Мар аягъында 2-чи номерли школда патриотлукъну дерси болуп ётдю. Анда сабийле келген ветеранланы аллында джигитликни юлгюсюн кёргюзген литература чыгъармала бла назмула, джырла айтдыла. Кёпле кёзлеринде джыламукълары бла сабийлени айтханларына тынгылай эдиле. Алесейни Къарачай джигитлери, деу къарачай уланла, халкъ тар болгъунчунга дери, чырт этмез эсден кери ызыгъыздан къалгъанла. Атлы къызыл аскерни ачары, сен, айтылып тургъан аламат тахсачы, Днепр, Эльба сууладан биринчи ётген Къарачайны уланы джигитсинчи. Алты аскерчи бла 70 фашистни къырып, тёртюсюн джесирге алгъанса. Бадахланы Хамзат, сен таулу джигит, Алтын Джулдузну кёкюрекге такъгъанса. Артда уа чыгъып, «Катюша» деген джырны къарачай тилге кёчюрюлгенин джырладыла. Чакъандыла алмала кепнеле, тау башладан алтын булутла. Суу джагъагъа чыкъгъанды Катюша, учундура татлы умутла. Суу джагъагъа чыкъгъанды Катюша, учундура татлы умутла. Къыз къууанып джагъагъа келгенди, тау къушуна атай къаз джырын. Сюйгеним тансыкълап джырлайды, джюрекле сакълай джазмаларын. Сюйгеним тансыкълап джырлайды, джюрекле сакълай джазмаларын. Ой, мени къырмызы серкечигим, сен уч алтын кюнню ызында. Аскерде къуллукъ этген аныма эс салама сюйген къызымдан. Аскерде къуллукъ этген аныма эс салама сюйген къызымдан. Эсиме тюшюрсем сюйгенчигим, джырларын эшитсем тансыкълап. Ата джуртун къаты сакъласын ол, сюймекликни Катюша сакълап. Ата джуртун къаты сакъласын ол, сюймекликни Катюша сакълап. Чакъандыла алмала кепнеле, тау башлада алтын булутла. Суу джагъагъа чыкъгъанды Катюша, учундура татлы умутла. Суу джагъагъа чыкъгъанды Катюша, учундура татлы умутла. Быллай проектни чыгъаргъан «Единая Россия» деген партияны келечилери келип, сабийлеге бюсюреу этдиле. Керти да патриотлукъ ишле сабийлени джюрек сезимлерин кенгиртеди. Ата джуртларын сюерге юретеди. Устазла да кеслерини уллу юлюшлерин къошадыла. Бадахланы Хамзат къазауат бошалгъандан сора да джуртуна къайтып келип, Къарачай шахарда устазлыкъ институтда джаш адамланы патриотлукъгъа юретгенди. Кёп тюбешиуледе джигитликни юсюнден хапарла айтханды ол. Сабийле да аны юсюнден назмула окъудула, джигитни партасына къарап, анга ушаргъа кюрешгенлерин айтдыла. Школубузну биз, например, бир геройну названиясын этеди, значит, Бадахов Хамзатны. Бадахов Хамзат Герой России болгъанды. Советский Союзну герою болгъанды. Месячник хаман да школда болуп, хаман да ветеранланы чакъырып, назмула зат айтып тургъанбыз. Мен Бадахланы Хамзатны назмусун айтдым. Бу школда ана тилден окъутхан устаз Адиланы Алима сабийлени быллай джыйылыула кёп затлагъа юретгенин айтды. Бизни школда Герой России деген джигитлик этген Бадахланы Хамзатны партасы ачылды. Биз, талай бир къонакъ да келген элле, Бадахланы Хамзатны джашы келип, Рамазан, ол ачды бизде ол партаны. Аллай ишле сабийлеге къарачай джашланы къазауатда этген джигитликлерин, аланы ёткюрлюклерин кёргюзтедиле, юлгю боладыла. Сабийле бек сюедиле. Талай бир джашчыкъ, уллу классладан, тогъузунчу классладан, 11 къарачай геройну юсюнде быллай джыйылыулада назмуларын этип, Къойчуланы Аскербий джазгъан, аланы да айтып тургъандыла. Сёз ючюн, ма тюнене бизге Алийлени Ракай келген эди. Ол хапар айтып, сабийле бек сейирсиндиле, билмеген юсюнден да Бадахланы Хамзатны былайда бизде институтда ишлегенин, учёный болгъанын, илму кёп ишле бардыргъаныны юсюнден да хапар айтып, сабийле бек джаратып тынгыладыла. Тиллеге аталгъан ыйыкъда бир джыйылыуубузну Къарачай-Черкес Республиканы гимнини сёзлерин джазгъан Сазарукъланы Юсуфха атап, сабийлеге аны юсюнден хапар айтып, аны назмуларын окъуп, гимнни сабийле кеслери билип, джырлап, аны юсюнден сёлешгенбиз. Бери жыйылыугъа афган къазауатда болгъан жашла келип, сабийлени этген ишлерине уллу багъа берип сёлешдиле. Къазауатда ёлген жигитлени эсгертмесине чыгъып, гокка хансла салдыла, сый бердиле. Быллай жыйылыу Къарачай шахарны Совет Союзну Жигити Багъатырланы Харунну атын жюрютген 3-чю номерли орта школда да болду. Бери да Росгвардияны аскерчилери келип, халкъыбызны белгили жигит уланы Багъатырланы Харунну юсюнден кёп хапар айтдыла. Жигитни партасыны къызыл лентасын кесерге уа Харунну тукъум жууугъу, Росгвардияны полковниги Багъатырланы Керимни чакъыргъандыла. Ол сабийлени аллында иги окъургъа, къралыбызны жигитча чеклерин сакъларгъа чакъырды. Багъатырланы Харун Алтын Жулдузну къазауатны заманында алгъанды. 17 ноябрда 1943 жылда, къазауатны заманында. Кёп адам хапар айтсала Багъатырланы Харунну юсюнден, сагъышлары алай болады: Днепрни бизни жигитибиз Харун жюзгенди да, къалгъан къызыл аскер бла, аны бла Алтын Жулдузну алгъанды, дейди. Алай тюлдю. Багъатырланы Харун кече бла резин къайыкълада танковый бригадасы бла Днепр сууну бир жанындан бир жанына ётгенди. Таша. Бир жанындан бир жанына ётюп, эл Григорьевка деп барды. Ол элни фашистледен къутхаргъан этгенди. Ол себепден аны къутхаргъаны бла алайда къызыл аскер андан ары сау къарыуу бла Днепр сууну ётюп, багъалы шахарыбызны Киевни къутхарыучу немца фашист аскерден плацдарм къурагъанды. Тарихге ол плацдарм киргенди Букринский деп. Жаш тёлюню ёсдюрюуюнде, адетибизге, намысыбызгъа юйретирге быллай жумушла бек уллу жарайдыла. Биз жыл сайын да этебиз быллай затланы. Хар тап кёзюуде да келебиз ма бу геройларыбызгъа. Бу бизни миллетибизни адамларылла. Биз бу адамланы унутсакъ, сабийлеге да алай айтып юйретебиз. Тот, кто не помнит прошлого, тот народ вымрет, не будет будущего у этого народа, дейбиз. Ма анга кёре биз кесибизни ишибизни сабийлени адепге, адетге юйретирге кюрешип жашайбыз. Къолубуздан келгенин аямайбыз. Бизни тамадаларыбыз да бизге ол ишни бажарыргъа бек болушадыла. Жигитлик унутулмайды. Ёмюрледен ёмюрлеге атлай, жаш тёлюню жюреклеринде сакъланады. Унутуллукъ тюлдюле бизни халкъыбызны жигит жашларыны атлары да. Чотчаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Жангылыкъла». Хурметли жамагъат, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Спешите посетить большую индийскую выставку с 25 февраля по 25 марта. Настоящий индийский чай, кофе, специи, рис, одежда и многое другое. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчёта транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчёт, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчёта налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчёта налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов! 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России «Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населённых пунктах. Коронавирус аурууну омикрон деген штаммы алкъын бизни юсюбюзден кетип бошамагъанды. Алкъын ауругъан адамла кёпдюле. Бу кюнледе Къызыл Октябрь элге джангы электрокардиографны кеслерини элчи джаш Долаланы Айса саугъа этип бергенди. Аны юсюнден бу сюжетибизде хапар айтабыз. Коронавирус ауруу кёп адамланы джарсытады. Ол алкъын юсюбюзден кетип да бошамагъанды. Алкъын маскала бла джюрюгенле да, ауругъанла да, госпитальлада джатханла да кёпдюле. Мындан алда «Единая Россия» партияны юсю бла бизни республикадан Москва Кърал Думагъа депутатха кетген Ёзденланы Джашарбек 10 кислород берген аппаратны саугъа этип берген эди. Бу кюнледе уа Къызыл Октябрчы джаш Долаланы Айса да кеслерини элини больницасына джангы электрокардиографны саугъа этип бергенди. Бу аппарат адамланы джюреклерине къараргъа, аурууларын къысха заманны ичинде табаргъа да болушлукъ этеди. Аны юсюнден айтады Къызыл Октябрь элини башчысы Эркенланы Эмир. Бу ауруу чыкъгъанлы элибизде бар элле немеле. Къайдам, келишмеген затла, къайдам, врач бла, медсестрала бла, ким ауруй эди, ким ары бола эди, бери бола эди. Бюгюн кюнде ма, Аллахха шукур, врач да келген, ишге чыкъгъанла, ма уже ишлеп башлагъанла. Хар неге да, Аллах айтса, иги боллукъду. Къайдам, ма биз да тилейбиз, шо Аллах адам, бусагъатда къартла бар, баш бар, эринмегиз да, юйлеге барыгъыз, адамлагъа иги къарагъыз, адамланы къууандырыгъыз деп тилегенбиз да. Энди Аллах айтса, ма врачыбыз да, бары да кюреширикбиз дегенле къарап адамлагъа. 3-4 айны ичинде, ма бу джангы врач келгенинде да, меннге адамланы джюреклерине келип туралла. Неме керек дейди да, кардиограмма этген аппарат керек дейди да. Сора мен аям районнга тиледим да, районда ачхабыз джокъду делле, баш делле. Эски аппаратыбыз да уже эки кере этген ремонт дей элле, джарасыз болгъан эди. Сора къызла да, мадар бар эсе, бир джангы болса, иги боллукъ дейди да. Врачыбыз да джангы аппарат дейди да. Сора Шиллер деп айталла энди дейди да, 12 каналы болгъан дегенде. Сора кюнлени биринде ма Долаланы Айса айтады да, звонит. Эмир, не хапар элде, не бар, не джангылыкъ дегенде, кесим кесими къатдырама да, Айса, былай да былай, бар эсе мадарынг бир болуш дегенде, ма Долаланы Мухутдинни джашы Айса иги танг багъа ачхагъа алып, ма элге бергенди. Врач да, къайдам, медсестра да къууаннганла, адамлагъа да, аппарат иги болса, доктор айтады, тюз саллыкъма дейди диагнозун да. Не болгъанын билликме, джюрегинде къарарыкъма дегенди да. Ма Аллах Айсагъа саулукъ берсин. Элни аты бла да, больницаны аты бла да, къайдам, советни аты бла да бек разылыкъ билдиребиз. Айса, сау бол, кёп джаша, Аллах муратларынгы берсин. Къызыл Октябрь эл бизде, республикада, уллу эллени бирине саналады. Мында 4-5 мингден аслам адам джашайды. Больницасы да анга кёре уллуду. Анда ауругъан адамла келип джатып, кеслерини аурууларын багъып кетедиле юйлерине. Быллай багъалы 12 каналда ишлеген электрокардиографда ишлеген Аппакъланы Фатима да кесини уллу разылыгъын билдиреди аны саугъа этген джашха. Бу аппарат элибизге бек керекли зат эди. Уллугъа да, гитчеге да, барысы да районнга барып туралмайдыла. Элибизге джарагъан аппаратды, керек аппарат эди. Къартла кёбюсю ауруйдула, джашлагъа да обследование, даже начиная военкоматха да керек болады, детствогъа да керек болады, керек аппаратды бу бизге, бек керек эди. Алгъаракъ джыллада мында халкъыбызгъа белгили кардиолог Къочхарланы Аминат ишлей эди да, аны окъуу заманы джетгени себепли бери энтда джангы врач Ансар келгенди. Аны да билими терен болгъанын билип, Морх элден да, башха элледен да келип, ауругъанла кеслерин кёргюзтедиле. Джаныбызгъа джарагъан этеди. Ариу къарайды, ариу сёлешеди, хар дарманыбызны тапдырады, этдиреди. Къайдам, джаратып къарагъанына неме этип, алай келгенбиз экибиз да, ма бу тётям да, мен да. Ещё анда джокъду дедиле, биз излеп, больницалагъа чатаргъа унамайын юйде. О, былай-былай бери кетген главврач болуп дейле да. Аны ызындан келип, сау болсун, келгенлейиме джатдыргъан, къарагъан. 247 давление бла келгенем. Сразу экинчи кюнюне уже почти нормализоваться этдирген эди, Аллахха шукурла. Джаш адам, огъурлу адам, ариу тилли адам. Врачланы бири тилди да, адамны лечить этген. Медсестрала да бир да иги тиширыучукъла, къайдам, ашарыкъ этгенде ашарыкъчыкъ этип келеди. Къарагъанлары ариу, нелери кирсиз, джылы, хотя аз адам болсакъ да. Нормальный, бек иги адамла. Энди къалайгъа да муну ызындан барама мен. Мында Ижаланы Суфият эртеден бери да ишлеп, адамладан кесине махтау, ыспас табып, сынамлы медсестра къуллугъун бардырады. Кёп джерледен келелле бизге: Кардоникден, Хасаутдан, Марухадан, Зеленчукдан. Лечиться этелле, келелле да. Элге джангы келген врач, джаш адам. Мында аны аты эртделеден да белгилиди. Аны себепли бери Ансарны излеп келген адамла да кёпдюле. Алагъа кесини ыразылыгъын билдиреди ол. Бюгюн кюннге иги кёп чакъыралла юйге да адамла, ауругъанла, бу коронавирус амалтында. Да пока кюрешебиз, мадарыбызгъа кёре адамланы да разы этип, биз да энди былайда ишлегенибизге Аллахны разылыгъын табарча. Ма кетген байрым кюн тогъуз вызов бар эди. Тогъуз вызовлагъа да бардым юйлерине. Ингирде кеч кетдим юйге. Ну, кюн сайын да бирча болуп бармайды. Кёп да болады, аз да болады. Бюгюн пока бир бар эди, бир къыйын больнойгъа юйюне бара турама. Госпитальдан чыгъып, 6 кюн госпитальдан чыкъгъанлы, кислородда турады энди да. Анга чакъыргъанла да, анга бара башлагъан эдим. Бюгюн кюннге кесибизни къарыуубуз бла кюрешебиз. Адамланы да разы этип, Аллахны разылыгъын табаргъа болушабыз. Адамны адамлыкъ шартлары юсюнде болса, аны сыйы да уллу болады. Ол кимге да кесини джылыуун, билген билимин да аямай дарман этерге кюрешеди. Ненча адамны ёлюмден къутхаргъан болурла врачла. Аллах алагъа кёп саулукъ, эсенлик берсин. Адамла бу аурууну да хорларыкъдыла. Бирикселе, бир-бирлерине быллай джашлача болушсала деп умут этебиз. Чотчаланы Ахмат, Долгов Максим, «Джангылыкъла». Бу кюнледе Къарачай шахарда «Функциональная грамотность» атлы семинар ётдю. Бери республикадан да кёп адам келген эди. Семинарда Джанкёзланы Медина да болгъанды. Бу семинар Къарачай шахарны юч джеринде ётгенди. Бешинчи орта школда, Теберди шахарны экинчи орта школунда онлайн, Къарачай шахарны ючюнчю орта школунда тамамланды семинарны иши. Биз ма быллай дерсле болгъан школлада да этерге излейбиз. Бюгюннгю дерсибизни аты финансовый грамотностьду. Бу сабийлеге бир да бек керек затды. Сабийле ма бу замандан, гитчеликден, сабийликден билирге керекдиле. Неге джоярыкъла ачхаларын, къалай этерикле, къалай ишлерикдиле, ишлерине да къалай бир ачха берликдиле, аны да къалай джояргъа билирге, кеслери да билирге керекдиле. Ол билимни бюгюн кюнлюкде биз сабийлеге берирге кюрешебиз дерслени ичинде. Семинарны ишине РИПКРО-ну къуллукъчулары да келген элле. Мында бешинчи классдан башлап, 10-чу классха дери сохтала къатышыргъа боллукъ элле. Бу семинар нек эмда къаллай джумушланы баджаргъаныны юсюнден РИПКРО-ну къуллукъчусу Хубийланы Алтын айтды. Бюгюн Къарачай шахаргъа семинаргъа чакъыргъанла по функциональной грамотности. Биринчи, бешинчи школда, энди ючюнчю школгъа келип турабыз. Бек аламат сабийлени окъугъанларын кёрдюк, учителла бла ишлегенине къарадыкъ. Бу муниципальный этапда, энди 11 мартда республиканский фестивальгъа хар райондан бирер представитель келип, мастер-класс берликдиле. Аланы ичинде по номинациям белгили этерикдиле республикагъа иги кёргюзтгенлени. РИПКРО-дан келген къонакъла Къарачай шахарны окъуу бёлюмюне да, школлада бу аламат мероприятияланы къурап бардыргъанлагъа да ыразылыкъларын айтып, семинарны ишине мийик багъа бердиле. Быллай семинарла джаш тёлюню не джаны бла ангысын ёсдюрюуге, заманны излемине кёре къурала баргъан ишледен хапарлы болургъа себеп болады. Джанкёзлени Медина, Шибуков Мухаммед, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикагъа балдыраджюсюню кюнлери келдиле. Ала кёп бармасала да, алкъын сууукъ кетмегенин билдиредиле. Орта тергеу бла республикада хауаны джылыуу бу кюнледе сууукъгъа айланып, къар джауады. Кюндюз 1-2 градусха дери джылы болса да, кечесинде 2-3 градус болуп, сууланы бузлатырыкъды. Тау районлада джел уруп, къар джаууп, боран этерге боллукъду. Кюндюз 1-2 градус джылы, кече 4-5 градус сууукъ боллукъду. Черкес шахарда бюгюн тамбла да къар къатыш джангур джауа турлукъду. Кюндюз 2-3 градус джылылыкъ болса да, кече 2-3 градус тёбен тюшерикди. Джолла тайгъакъ болгъаны себепли, МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.